zivuze ko zigiye kuzana intambara mu Rwanda, zaba izo zaba bazishyigikiye bazabigerageza bakubita ntibazamenye icyo zivuze ko zigiye kuzana intambara mu Rwanda, zaba izo zaba bazishyigikiye bazabigerageza bakubita ntibazamenye icyo zivuze ko zigiye kuzana intambara mu Rwanda guruka keretse izahawe uburenganzira nabo. Ndetse bari banatangaje ko n'inzira zo mu mazi zo guca muri Kivu nazo zahagaritswe batemerewe kongera kuhaca. Bari bafunze ikibuga cy'indege no ku mazi, byose izo nzira zose bazikubye. Ni kuvuga ko nanone abari guhunga bava muri Kongo ari benshi, ariko ngo abasivile batari benshi cyane. Habanje kuza imiryango mpuzamahanga ibahakorera, ama ONG n'abandi bantu babakorera muri Goma, nibo bakomeje guhunga binjira ku ruhande rw'u Rwanda, binjira mu Rwanda. Ariko bikavuga ko abaturage benshi bikingiranye mu mazu yabo muri Goma, cyane ko M23 ibi no kubabwira ati nimugira ikibazo mumeze neza, nta kibazo muri buze kugira. Amashuri nanubu baracyafunzwe, ndetse ibi byose byabaye muri iri joro muri Goma byabaye ari mu gihe cy'icuraburindi, kuko nta mashanyarazi yari ahari. Ubu tuvugana mu mujyi wa Goma bigeze nijoro umeze nk'icuraburindi, amashanyarazi ntayabahari. Nyuma yuko bibarurwa ko abarenga 500 ari basirikare ba Kongo bamaze gutanga intwaro zo bamanitse amaboko, bari muri Goma bazishyikiriza umuryango ushinzwe kurinda amahoro hariya, biyandika babashyikiriza intwaro. Ubwo n'abandi benshi babona bazimanitse muri kano kanya ubundi gukora iki kiganiro. Byose turaza kujya tubireba. Byemejwe bidasubirwaho nuko itariki 27 z'ukwezi kwa mbere Goma yongeye gufatwa na M23. Si ubwa mbere bayifashe, ubu n'ubugira kabiri. Ibi nibyo byagiye bikomeza n'ubundi kugenda bigaragaraho abasirikare ba Kongo nk'ubwo batangaga ngo ziriya mbunda byaberaga hafi ya stade cyangwa se hanze ya stade, kuko bari babisabwe n'M23 ati abamanitse intwaro mugenda mwinjira muri stade, Monisque ifata intwaro ibandika. Ayo mashusho yagiye agaragara cyane. Ubona ko ari ikimenyetso, ubwo tuvuze ku ruhande rwa Kongo ni ikimenyetso, ni isura mbi ku gisirikare cya Kongo.